Nah, benyong. Nah. Yén madan penelitian, yén madan liak kiri bawah. Ini pada jani orang. Oh, orang banci suci. Kalau otak ci demen nyelat timpal. Demen ngadu timpal. Bisa menengan dosa dan gitu. Demo jak biar demo. Black das tangki kita enggak. Ah, biar ya bomo. Lain dibalas kleng, monas kleng. Ah. Itu madan pengliakan. Yang penelitian, madan penelitian, demen nyetik timpal, demen penelitian dan keririannya pendidikan. Kalau tidak marah, pan benyong dengilnya banci ya. Kalah, kalah. Ngarah. Ya, buduh tangking ngalan benyong. Benyong bebuduh ngalan dundur ngalan dundur. Ya. Nih, nah. Dundur aja sedang ngalan. Nah. Kopi dah kosong ya. Itu gugu. Sing makan mara kéweh tuh. Ini orang, ini orang cung dia. Ah, aduh, gugu. Gugu, ini tuh dia. Nah, janur vaksin sih. Ah, vaksin apa sih ya? Ngajang vaksin sih, ngajang di jalan. Ini ada pagi angkin lu. Barang ini lebih lu. Tuh kayak gitu minum cicing minum cicing. Ngonyang minum. Gemang kita tegak nih. Jelema demen nyeken timpal. Liak. Munyi halus. Tuh madan liak. Ya, benar. Tiga, tiga, tiga. Halus munyi neng. Pas nutur entan kene, kene, kene. Benar, benar. Padahal nyeken timpal. Benar, benar, benar. Timpal ngelah proyek matiang. Tuh madan liak. Nah, yo, agak ugal-ugal aja lu, yo. Jadi jak negak. Jadi jak negak. Kebayang aja ya kitir-kitir. Ujung-ujung suruh pulang. Udah lah, kita saking bijak nih ya. Nah, dong. Jelema mara nak orang miskin dong. Udah kadén ya miskin. Lacur nario. Lah, gitu nah. Udah kadén mara jani sing apa pis ngelah utang ya jani nih. Donen kadén yo gitu. Nah, otak yo di tengah tuh kéngkén, kadén-kadén tawang. Benar, benar. Dia bisa dini ada penyen bayah tuh gitu. Ah, ya. Liu lemo ning lah gitu lah. Nah. Kunen karuan ya. Ba bareng ngelah utang 10 juta kan. Bo pedan boy, apa kalau kan mayah nang Dewi? Hei, iya. Cenik kayak itu. Kecil gitu. Oh ya, tangan nyulung loh nang Dewi. Lemo lagu aja lacur nang Dewi ini kena lacur disusut nih. Tapi di Tabanan kaya. Bungkil ya nu gedé. Oh, iya. Ah, banyak marang ngelah utang 10 juta ngelah pis 500 nang Dewi. Weh, bicara ngelah melian nah. Kepung tuh. Kepung. Nah, nanti saya kepung nah. Oh, beseng. Kisi-kisi kan yang begini ulang. Ulang-ulang lah, nyerui. Sing mah nyilih tumit mah. Iya, nih. Keleng makan, aku percaya. Maya kene. Bani sing panglima pun jauh. Ini terakhir. Dia bisa sang orang anu, Bin, orangnya lah. Hormat, biasa. Tungseng orang Pak Manang Dewi. Tuh. Apa ada kepentingan? Tuh, molan ada. Masalah kamar ada, kang kamar ada. Sing molan jajo kadang. Hai, apa penting tuh? Aduh. Dari dulu pengalaman nih orang sombong. Anu, apa namanya, belum dia. Dia. Tapi jadinya dia ngajak makedéan. Asal sing takon cetek nas. Keras, keras. Lah, gitu. Ngidih gitu. Mak korek gitu. Tuh, mara tak ngidih kan sabuk suba somong. Korek mak. Mara tak meli gitu. Anda. Lu panas. Cang selo. Nah, jom. Tang mateng nemu ukur daki sini manang Déwi ini nih. Ini sombong. Ada. Jelema jelék-jelék nyekin-nyekin nang Déwi. Uling nang jelema nyekin. Sekok ini, sekok itu, sekok ini, sekok itu. Ada. Di mana? Nemenas kléng. Kondén mati rego bener. Penting dah sih. Mana sih? Lain. Bo biasa idup to mara idup nawang kedé Tabanan, kedé Badung. Hei, Tanjung. Oh, ya, kan? Bo biasa bergaul itu. No, ada. Kan nih, oh, betul sih nak buah boy. Bos, bos. Oh, bos. Kan ke RT. Aing itu mau otak lemo jenius nih. Oh, gitu. 5 juta lapis nem kebayar lemo otak tuh. Mafia perang. Yang lain belajar kan kalau mau. Belajar. Padang enam. Minum, minum, minum. Panas otak nih, bos kadung becek tekan itu rumah tangganya. Oh, urin marajah lagu. Rajah layah, layah apa nih, kunun kunang rajah. Mayah telung benang. Sing tato kan. Telung benang. Ngapa siap selam? Nang di mana kau nih? Oh. Begitu, Ustaz. Yo mulai jadi kelihatan. Kan ngerajah wae. Aduh, wong. Kok balian. Nih, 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 nih. Dia nyong rajah aja nih. Ini mah ya. Tuh, biasa. Marah tak misi ental gigis, gigis semua sombong. No. Bajin anu di mana? Coca-Cola aja tuh. Oh, kayaknya. Pang kisan sana. No. Apa tuh? Ya pulas ke sini, nyena ngatang aja. Ayo buka undang, buka liak kok janing kan. Dan pokoknya macam itu saya lo capek. Apa undang sih sekadar liak demi ya? Iya, apa pang taen kan. Kan cang orang cen madan liak, cen madan penestian. Oh, ini madan liak, demen-demen nyelain timpal, demen ngerup timpal. Tuh madan liak. Weh, itu kan. Mara ci jani, mara ci jani, wah. Oh, nunas pengening. Bukan anu di otak ci tu nu artin konen ci ngelah en pang nyidang ci tu. Pang jak iraga nyidang tulus. Oh, sing lah rasa jelek. Demen nyelek timpal, demen nyelek kene. Oh, demen rekat timpal. Apa di lemo ada sing apa ini gitu. Jangan begitu. Ui, ngomong-ngomong tuh boyo kan des duri tulis nau. Pedalam sekdes tuh mah. Oh, gitu. Itu busan ngide kok nih, anu, merjani dia yo pedalam. Bang, ada gue subsidi 50%. Oh, gitu. Akhirnya niki kemuput nih. Ayo mau kita muntu kan, minum kan uang kelas tuh, oke. Melang kasur, melang kasur, eh. Kasur, eh, kena kasur, eh. Sing belum banyak banget kan, ya, sing gitu. Belum banyak banget kan ini. Yang brewok. Tidak nyamin dong, ya. Banyak kerot, kerot, kerot. Ya. Istimewaan. Kan di sisi ya bakalan. Kan sih, bang, bang, sesalin, yo, gitu. Dalam nak lima.